खुलुमखा जतननो kaisa kok sanamo chongma kahaisi FB rogo eba YouTube rogo video upload khaisa kha jara singing khainamo chongnai rok belai no kaisa lama mangkha kaham lama abong kha The Voice of Tiprasa online singing ngai o jagao competition norok a jaga chini select khaijangnai chini description box ro jak tongo nora jaga thangene WhatsApp number eba registration khainani bagai a jaga time busukni simi busuk jora time table ro jak tongo norok a jaga thanginai description o thanginai WhatsApp number rok nai mano engke borok bai norok details kok sawi yakoi norok online singing competition khai mano abon bagai kaisa omohai kaham lama phai tongo chini bagai chin Tiprasani bagai chin bukung barani bagai o jaga chini tamsanai mok chakma kobro joto tongnai norok joto o jaga phainai kaham kai participate khai mano norok winner rungni mano tei winner ni yagulo norok gobang ma chini singing line ni je chini chung je babe chabui tongo ongkoi khai tongo o jaga norok chini jara ketal chini new generation jara tongnai chini junior jara tongnai chini ketal upcoming singer kaham ke chance mani mano o jaga norok ni obono belai lama kaham ang khanawi belai no khana tokjaka ar tamsanai belai no chajaka ang omo khailama belai no kom phayo jefru phayo afru yasagi narangna nango hingke ang asungna sanamo chungo kok bainya norok description o thangainai chini WhatsApp number chini ajaga registration khainani details norok ban thangainai hambai jotono khulunga tata bye bye